Kunye
Yesu Kristu. Amen. Amen. I-theme yethu yale 10 days ithi but when you pray. Iphathi endinikiweyo ke mna for mandiyithethe namhlanje day 1 osihloko sithi abide in me. Ndizothi ndicele sithabathe iBhayibhile zethu sonke sikhile kuJohn 15 verse 5. John 15 verse 5 ndizothi ndiyifunde nabayifumeneyo. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Inkosi mayisikelele ufunda kwelizwi layo ngokubude bengaphakade. Amen. Apha ke kule phathi yam umbhali apha ubalisa isitori sakhe. Apparently umbhali wethu abangumfundisi. Umfundisi ke ukuthi after egraduateile wanikwa ke i-district njengoba sisazi, wanikwa i-district yobana makayikhokhele. Kuthiwa le district yi-district eyayincinci kakhulu, yasenziwa ngamabandla amathathu. So kuthiwa eli xesha yilixesha lasewinter, ixesha umfundisi afika kule district. Enye yala mabandla umfundisi wayewakhokhele libandla labantu abadala, mostly ngabantu abadala, abantu abakhulu. Kuthiwa ke ngamaxesha ke angathi ngamaxesha le-vibe like i-music day, sike sibone mos kuyagcwala nge-music day nangezinye ii-programs zolutsha. Kuthiwa ngaloo maxesha njalo ke kweli bandla i-membership yayiba phaa plus minus 40 ngezo mini zingathi zine-programs ezi-right. Kuphinde ngezi mini ingathi abantu bayonqena uvuka baze nkonzweni kuthiwa babe plus minus 10 ebandleni. So kuthiwa ngenye Sabatha umfundisi wayezoshumayela, kuthiwa kwakubanda kakhulu ngale Sabatha. Ngale Sabatha kwafika abantu abayi-9 only enkonzweni, and out of the 9 i-4 yeyifemeli kamfundisi, umfundisi nenkosikazi yakhe nabantwana. So amalungu ebandla yi-5 ngaphandle komfundisi nefemeli. So umfundisi kuthiwa waba kudideka engayazi into yoba nobaqhubekeke ngentshumayelo okanye kuvele kuthandazwe kugodukwe, because wayefishe ngathi hayi utyhafile bambana abantu. Uthe sayibhekisa ke ebandleni le nto ichaza bandla kunganjani into yobana mandike sithandaze sigqiba sigodukeni. Kuthiwa waphakamisa umdala webandla ke omkhulu, kuthiwa yayingumama owaye-90 years kweli bandla. Kuthiwa waphakamisa wathi mfundisi sicela uxolo sibhatala izishumi for masive intshumayelo, sicela ishumayelo. Umfundisi kuthiwa zangabe ne-choice, waqhubekeka washumayela. Umfundisi utyhila phaa kuJohn 15 verse 4 to 8. Ngizocela ngizifundele emakhaya. Kwezi verses kuphindwaphindwa i-phrase ethi abide in me. Kanti kude kube kathathu. Kuthiwa ke kwi-culture yamaHebrew into once iphindaphindwe kude kube kathathu ixela into yobana ibalulekile kakhulu loo nto. So umfundisi uyabaxelela ngebandla into yobana uya-emphasize into yobana mabahlale kuThixo, kwaye malazi ibandla into yokubana akho nto thina amaKristu esinokuyenza ukukhuthaza okanye ukutsala amanye amaKristu aze kuThixo. Thina sibiziwe to serve, iziphumo zomsebenzi zisuka kuThixo. So kuthiwa umfundisi wagxininisa into yobana makuhlale kuthandazwa ngamaxesha onke. Umfundisi ukowuta phaa ikowuti ka-Ellen G. White efumaneka phaa ku-Christian Services page 262:18. It is not the capabilities you now possess or ever will have that will give you success. It is that which the Lord can do for you. We need to have far less confidence in what men can do and far more confidence in what God can do for every believing soul. Umfundisi uShumayela ke washumayela wagqiba elikhuthaza ibandla
ekhuthaza ngokubana ukuba ababini bathe bavumelana emhlabeni apha ngendawo zonke bangazicelayo baze zenzeka basemazulwini. Kuthiwa umfundisi wa-emphasize kakhulu ngendaba ye-power of prayer. So ithe xa iphuma inkonzo begoduka umfundisi nonkosikazi wakhe. Umfundisi uthi kunkosikazi wakhe, "Eyi mani nkosikazi, ingathi mani ngesijonge ngenye ibandla. Andiyazi mani ingathi akuzubakho kulutho kweli bandla sikulo." Unkosikazi wakhe umkhumbuza ngamazwi athi, "Tatekhaya, kaloku nawe ubushumayela namhlanje usithi umthandazo unamandla. Kunganjani into yokubana ke sithandazele singagivaphi sicela uThixo athathe indawo?" So umfundisi nyhani wayethatha le idea kankosikazi waqonda ubana okay, makazibize ii-members zebandla wacela into yobana how about into yobana ke senzele umthandazo wakusasa. Kuthiwa waqala umthandazo every day 6:30 ekuseni bebethandaza. Kuthiwa into ezazithandazela okuthandazela umoya ingcwele, ukukhula kwebandla, ii-families, isixeko, ii-plans zikaThixo ngebandla, nento yobana uThixo abaklarifayele into yobana ufuna benze ntoni ezi-members zebandla. Kuthiwa after 3 months ibandla lakhula up to 120. Amen. Ngenxa yomthandazo. uThixo ke masala athandekayo nathi ufuna sihlale kunye, ufuna sihlale sithandaza singayeki. Never disconnect with uThixo. Namhlanje ke uyasi-invite ukubana sithi abide in him. Abide in him kumnandi, abide in him kukubi, abide in him singenamali, abide in him sinemali zonke, abide in him kwi-situations zonke. Athi umculo kwela culo besivule ngalo, uliliwa elinamandla usisiphephelo sethu. Nokuba kungabangantlitha xa sikuye ukungqaba kwethu. Athi udumisi uThixo lihlathi uligwiba uthi ezimbangazelweni kufumaneke loncedo unene. Ingaba wena uhleli kubani? Ixesha lakho spenda entwenini. Ingaba ubusy to connect with uThixo while ukwazi uconnecta ne-friends zakho eziyi-more than 200 or more ku-Facebook or ku-TikTok or any social media. Zininzi izinto esihlala kuzo and spend ixesha lonke than to abide in him. Xa sikuKristu sifunda ukumthemba nokuthemba uthambo lwakhe. Simthembe selizinto zibheda ebomini bethu. Simthembe sezingenzi sense kuba yena wazi past yethu, wazi present yethu, wazi future yethu. Aphinde athi umdumisi akayokulinikela unyawo lwakho ekutyibilikeni. uThixo ufuna sihlale kuye ngomthandazo, siconnecte kunye naye, sifunde ilizwi lakhe ngamaxesha onke. Siqala unyaka omtsha, make simqale on a high note ukubana sibeke uThixo wethu kuqala. Umama uStemela uke wathi ethetha ngesabatha wathi ngezicwangciso zethu zonyaka, ingaba uthini ngoYehova? Ingaba uThixo uzaqala kuwe? Ingaba kuzo zonke ii-plans ozenzileyo uThixo uze kuqala na? uThixo uthi khanifune mna kuqala, then xa nikum yonke enye into iza kulandela. Inkosi mayisikelele ufuna kwelizwi layo ngokude bengaphakathi. Amen. Siyabulela ngomanzo phakame kangaka ngomama Mhlaba. Sizocela ibandla lohlukane in groups of 3 members in each group. Sithandaze because on the 10 days is about prayer. So sizawuthandazela i-local church i-leaders, sithandazele abagulayo, sithandazele abadinga imisebenzi isikolo. Sicela umoya kaThixo uhlale kuthi throughout this year, usithwale whether izinto ziright okanye zikho right, sicengane nezulu.
So ndicela sicule while sizokohlukana in groups xa izawuphela le ngoma number 89 sihlangane lezo groups. Amen.
Nkosi yethu Yesu Kristu. Sithi Aba Nkosi sifakile kunyaka ka-2025. Asikukuba Nkosi kukhona ukubhetele esiyenzileyo kungenxa yenkazi. Uweke Baba unothando waziyo injongo zokuba Baba unothando bese sasilekile sibe sisaphilile. Sicela kuwe ke Nkosi ube nguwe osinike ubulumko bokuba sazi ukuba yintoni efuneka siyenze ngenxa yoba sikhonjwe nguwe. Nali ibandla lakho Nkosi ixesha lokugqibela. Ixesha babonakalayo ukuba kusekudala sikhathi kwisibhakabhaka. Izinto ziyabonisa ukuba Nkosi wesolela. Sincede ke Nkosi ingqondo zethu, focus yethu ingabi apha kwizinto zakho ezithile. Focus yethu uba unothando kuwe. Abantwana bethu kwixesha lokugqibela Baba unothando, ixesha apho zonke izinto uthanda soft life. Cela wena Nkosi usinike ubulumko bokuba bayazi ukuba ezi zinto zizinto zomzuzwana. Khona into ezinkulu esibekele zona ezingakathi qatha nasezingqondweni zethu. Ezibawo zizinto nje ezikhuntshiweyo negolide, kodwa Baba unothando ziyakwazi ukuphinde zikhuntshuke. Sicela wena ke Nkosi le nto ibe inkonzo yethu yasengqondweni eyokuba sithethe nawe ngamaxesha onke. Sicele kuwe zonke izinto. Nali ibandla lakho Nkosi, naba abadala bakho balimileyo, sithi Nkosi uzube nabo. Ixesha bawo elinjengeli, ixesha elinzima apho Baba unothando wonke umntu ufuna uvakala uthini na. Ixesha Baba apho wonke umntu Baba unothando nezakhe opinion, nezakhe izimvo. Sicela wena ke Baba unothando sibethelele Baba unothando kwi-fundamental beliefs zethu othe Baba unothando wazidibanisa e-28. Sithi Baba kuyo yonke loo nto esibethelele ezingqondweni zethu ukuze zingabi nawundibane. Qala phezulu kwi-GC Baba unothando, ube nabantwana bakho iinkokheli zebandla kwihlabathi liphela. Uhle Baba unothando ke-SID uye kwii-union zethu Baba unothando, ungene kwi-conference wehle eze kwi-district Baba unothando uzongena kumabandla ethu ngamanye ngamanye. Sithi Nkosi umoya wakho engcwele masiwuve uphephezela phakathi kwethu. Singatyhafi, singadinwa ngoba kusekude ngaphambili. Kuyabonakala izinqi zokuba Nkosi ihlabathi liyaphelela. Sincede ke Nkosi banathi inkokheli kuzo zonke amabandla, kuzo zonke ii-departments Nkosi zibeka kuwe ukuze Baba unothando zibe focus, zazi ukuba eyona nto ibalulekileyo ukusindiswa kwemiphefumlo. Ngeli xesha ke Nkosi akwazi uba libala basesibhedlela omama uDumela uvile uba baphilanga kwindawo abakuzo, malusi zube nabo. Bafihla abantwana bakho bakhe impilo ukuze bangalahlwa ithemba. Baneefemeli zethu ke Baba sonke, naxa sawuphuma sigodwa kusikhaphe sisemakhayeni ethu sithandazelane singahlekani mama. Sincede Nkosi banathi siyekela kuyo yonke into, sithandaza sikhona ngegama elihle elomfeli nomvukeli uYesu obuyayo kwesibili. Amen.